ditutup tisu, batuk, bersih, terus langsung dibuang, langsung cuci tangan, jangan lupa. Atau menggunakan, nggak pakai apa-apa nih, tisu nggak ada, masker nggak tersedia, dan udah nyangkut nih batuk, udah bersih, pakai lengan bagian atas dan bagian dalam, jadi ditutup, sampaikan. Nah, kayak gini. Udah nyampe makannya, lihat dulu. Boleh ya, ini dulu dibatukan. Caranya tambah susah model itu. Ya. Nah, inilah artinya ini untuk klinik PPI bab 2. Karena ada 10 standar bab 2 kita laksanakan, itu wajib tidak tetap. Inilah salah satu awalnya ya. Iya, saya pun santai.